Sang Hyang Brahma. Sangkaning panuleman Ida Déwi Sinta antuk para déwata ring swarga. Raris tedun Ida Sang Hyang Brahmana. Alus manis. Raris Ida ngandika ring Déwi Sinta, dahating halus manis yuakti pangandikan Ida. Cening kayu Déwi Sinta. Uduh cening, cening Diah Sinta, anaké buka déwa. Dini malu cening Buat panuleman I Déwané sampun kauningang olih déwatané sami, sané mangkin riki ngupu ring tengah alas puniki. Yasain okan I Déwa ajak sareng iriki di kekubuan. Mugi-mugi I Déwa tan kirang sandang miwah pangan sareng okan I Déwa. Gumanti I Déwa ngamangguhin karahajengan karahayuan sakadi pangabdian I Déwa. Sané mangkin bapa mapiceket ring I Déwa. Rikantukan I Déwa magemban janin nguparira i cening, sahira I Déwa wantah kalih iriki mapisaka ngajak guru. Yan dadi ban bapa Sampunang I Déwa ngacuh marepa ring I Cening. Tan dados setata paragian tikané bangas sareng anak alit. Solah tingkah Mapikayun yadian malaksana sané malarapan bakti punika icang yén cening. Ngaturin anak alit karya sané tan manut karyan anak alit, sapunika taler pangardikané mangda malarapan sarwi alus manis kapiragi olih I Cening. Mangdané nénten dados tetuladan sareng anak alit. Olih I Cening. Satmaka kerta nirmala. Riantukan anak alit punika setata pacang nuntut solah yadian baos lingsir. Sakadi di luang kertas, yadian kuaca sané putih sawir, warna sané sios, ngedelin sampun majanten pacang sulit antuk ngicelang. Dapas mulur Yan dadi ban bapa pati mituukin sapuikan anak alit, I Cening Bagus okan I Déwa. Asing tegiha bangin. Sakaluir pangidih miwah pametan I Cening bakat ulurin tur laksanain. Buka petapan pangkung bangkung. Yan umpamayang bapa tan bina sakadi pangkung utawi bangbang dalem sané etuh lan paguna. Selit saja mahan Prabu. Selit sanja, siang ratri polih ujan, blabar. Sakéwanten risampun toyan, sabaha katampitan pisan pacang dados anggén metengin sawah. Tuara taén marasa Santukan pangkung Dalem Tumaning Déwa Dawa, tan pisan nahin bek utawi betek. Ngancan keling déwék kéweh pianak lengeh. Bénjangan ngancan duur I Déwa Cening sampun pasti pacang mumuh. Turin banget nglanturang indria, risampuné asapunika, iraga lingsir pacang méweh siosan ring punika, I Cening sarihina pacang macara tur ngadug-ngadug sawiréh wénten ipun tan prasida antuk nangingin.